tribal area, paragraph 20 along Sixth Schedule pulo, paragraph 20 ateng pen abangke Sixth Schedule henlo, o Sixth Schedule alo athui henlo, kangtuinei alo athui lo. Ladak ke, komane CEM ta arkan je dunlo, MP ta arkan dunlo, MLA ta arkan dunlo labangke. Isi Sixth Schedule angkang abangke, lahenlo kangtuinei alo athui. Lalo kali, basic concept lo labangke. Itum pini kachetong cheng lang masi lahai alam chethan nangkoklo. Training asonsi, nangtum ning kachini atum ta dolo neli ning the, sitame kachinine atum ta dolang mene lasi. La basic alam abang itum chethan nangkoklo. Lasi, Sixth Schedule along pulo, lapen India a-constitution along pulo, Article 1 along pulo, je nangmethang adet amen chirnoi pulo. Lasi, Article 1 along ateng pensi ilitum India mate Bharat pu amen kachir ajakong long. Songbidhan alongsi dokdok kali, kopisi keklem unji ma, keklem un-e ma, hedi aron. Lasi hala Article 1 along toklo, nangmethang adet kekimji amen, nangmethang adet amen chirnoi pusi, halaso ateng pensi itum India adet pu amen chirlong. Lason thakthaksi la Songbidhan su, inglong aso det aphan, tribal atum aphan, ilitum aphan tame Sixth Schedule ateng pensi ilitum, paragraph 1 ateng pensi ilitum jakong longlo, Karbi Anglong Autonomous District pulo aphrang ke, non ke Autonomous Council ilitum chirlong. Jongsi ilitum Sixth Schedule ajakong longdundedet pusonte, pini arni ilitum Karbi Anglong Autonomous Council hadak chetong un-e. Komane amen si do hadak, kopine Bihari Autonomous Council tong mani ne, kopine Gorkha Autonomous Council tong hadak mani ne. Sita itum Sixth Schedule kelongdunlo. 1951 aningkan longdunlo ajoksi, paragraph 1 ajakong pen itum hadak labangso along longdun. Lason Ini salah ipran ta dam nangkoklo. Dak Hongkram masa pran ta damlo la. Dia dung la kalwar do jo ho. Neli ta suhut ke neli ta klemdun abang lo mati di. Ha, kalwar ta rai lo. Ha, kalwar ta rong ala keklem khainoi klem ye do cepat tukur lo. Sor la hai rong peso pu kedam un hor ba anung pen chu, anung pen pudun dak. Thengdun dak, yo lapuson yo. Lasi non pu de itum labang en chetini non dak pusi neli kematha. Hala aphan mane martyr. Ai sab lo lake. Khei apharman si apran kedam nang pule matha dak sanai lo. Yo lapuson halaso ahut. Dak APHLC ta thuru nei pusi neli po aphan si Howraghat homosti pen aphrang bai thangso bai lo jadi. Howraghat homosti pensi itum kedamtang leader Sotro Sing Teron pen chetengkheng nangkoklo. Halaso ahut a-symbol ke la gulap phul pulo ma hu ho, English tum ke rose pak er hai. Laso symbol pen si chedandun. Chini, APHLC hemprek nangji pu atum ke akenang ya nangvekpo, te bonta nangji pu keklem atum ke avedet lang, nerem vekji. Te bonseta khei aphan chepeklangdun nangji mo non phian ta. Ingtangrak ba labangso ke kachinidamji aphan pusi neli po ta hekpon di, jola non tika gok ME school pen bai thangso dokok he. Laso school ke ha tika si do binong ke. Haladak si neli po ke hekpon di rakam si keklem. Bonta la khei aphan chematha si alangli sakori chiri buk pensi APHLC hoi pen Howraghat constituency pen MLA thurdun nangkoklo. Lake 71 aningkan konorkom MLA a-election. Lapen adunthu 77 aningkan general election ahut, MLA election ahut, neli Longsodar Kathar ta ako Boiklangso, laso ke Boiklangso.